מײַן מאַן האָט פֿאַרזעצט די מאַראַנקע און איז געגאַנגען שפּילן אין שטאָס. ער האָט זיך גענומען אַ צווייטע קאָכאַנקע און מיך אַדורכגעלאָזט. אײַ, ביסטו אַ סחורה, מילקע, איך גיב דעם קאָפּ פֿאַר דיר. אַלע האָבן פֿאַרשפּילט. מײַן מאַן האָט צוריק געוווּנען, די קאָכאַנקע אַדורכגעלאָזט און מיך צוריק גענומען. אײַ, מילקע, ביסטו אַ שטיק גאָלד, אַ בריליאַנט, אַן אוצר פֿון גאָר דער וועלט, אַ כּפּרה, ס'גרעסטע משא-ומתּן פֿאַר דיר.